פאראן א בריוו פון דעם רעבן ריי"צ, פון פריערדיגן רעבן וואס ער שרייבט דאס אין די יאר תש"ד, וואס דארטן שרייבט ער זייער געשמאק דערציילט דעם סיפור וואס האט פאסירט מיט אים אליין אין תמוז אין די יאר תר"פ. תר"פ דאס איז געווען די יאר פון די הסתלקות פון דעם רעבן רש"ב פון זיין טאטן, און תמוז דאס איז געווען אינגאנצן עטליכע חדשים, פיר חדשים נאך די הסתלקות פון זיין טאטן. דערציילט ער אז ער איז געווען אין ראסטאוו, דארטן איז געווען וואו זיי האבן געוואוינט אין יענע צייטן, און ער איז געווען אין די יאר האט ער געדארפט דאווענען צום עמוד, און ער איז געווען אין שנת האבילות. דערציילט ער איז געווען א טאג א מאנטאג'דיגער טאג אינמיטן והוא רחום, פלוצלינג אריינגעקומען א חבורה פון פאליציי מענטשן אנגעטון מיט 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 ביקסן מיט שיסערס מיט מיט די אלע כלי זיין מיט א פלאם פייערדיגע פנים און זיי האבן געפרעגט וואו איז רב שניאורסאן, צוגעקומען צו אים און געוואלט אים כאפן. און אזוי איז ער געשטאנען מיטן טלית און תפילין ביים עמוד, זיי האבן געוואלט אים אוועקרייסן, האט ער זיי געזאגט אויף קאלטבלוטיגער אופן אז ער שטייט איצטער און דאווענט, וועט ער ענדיגן דאווענען וועט ער גיין מיט זיי. געווארן דארטן א טומל, אנדערע האבן אנגעהויבן שרייען און זאגן ניין גלייך די מינוט, און ער בכל התוקף האט זיי געזאגט איך שטיי איצטער מיטן דאווענען, לאזט מיר ענדיגן דעם דאווענען און דערנאך וועל איך גיין. דארטן געווען צווישן זיי איז געווען אויכעט אידן וואס זיי האבן אים וואס זענען געווען רחמנא ליצלן פארלארנדיגע אידן וואס האט געהייסן די יעווסעקציע, יעווסעקציע דאס איז געווען א קבוצה פון אידן וואס האבן געארבעט רחמנא ליצלן מטעם הממשלה פון די קאמוניסטן אין יענע צייטן, און זיי האבן געטון אסאך אסאך צרות און אסאך עגמת נפש און רודף געווען אידן און אידישקייט. זיי זענען געווען גרייט צום אוועקרייסן דעם טלית און תפילין, אבער דארטן געווען גאר צווישן זיי א גוי וואס ער האט געזאגט אז מען זאל ווארטן, און טאקע האט מען געווארט ביז ער האט געענדיגט דעם דאווענען, און נאכדעם האט מען אים גענומען, און דאס איז געווען איינע פון די מאסרים, כידוע דער רבי ריי"צ איז געווען אין זעקס אדער זיבן מאסרים מאל אין תפיסה, דאס איז געווען איינע פון זיי. מען האט אים גענומען דארטן אין דעם ארט פון זייער בנין פון די קגב, גפו, ווי עס האט געהייסן, און אריינגעקומען דארטן איז דער פריערדיגער רבי איז מצייר וואס איז געווען, ארום א טיש איז געזעצן כמה וכמה איבער א מנין פון זייערע מענטשן, זענען געזעצן ארום און ארום אין א טיש, און אין ראש השולחן איז געזעצן עפעס צוויי פון די חשוב'ע פון זיי, אלע זענען געווען אזוי אנגעצויגן מיט א שנאה אינעם פנים, און דער רבי, דער רבי ריי"צ, דער פריערדיגער רבי, איז געזעצן אין די אנדערע זייט פון טיש, און זיי האבן אנגעהויבן אים שופט זיין, אים משפט'ן, און זיי האבן אים געזאגט אז זיי זיי זענען רופן אים ספעציעל צו א דין ומשפט ווייל זיי וויסן ווילן נעמען החלטות בנוגע עניינים פון אידישקייט, און זיי ווילן זיך מיט אים דורכרעדן צו הערן פון אים כל מיני שאלות וואס זיי האבן. דער פריערדיגער רבי האט אנגעהויבן רעדן צו זיי אויף אידיש, און זיי האבן אים געזאגט אז. אז דא רעדט מען די שפראך איז רוסיש. דער פריערדיגער רבי האט זיי געזאגט אז ער האט זיינע פרינציפן און ער גייט זיך נישט רוקן פון זיינע פרינציפן. אז אפילו דער פריערדיגער רבי האט גערעדט צו זיי זייער שטארק און זייער שטרענג כדרכו בקודש און געזאגט איך בין א מענטש וואס פון מיר וועט מען נישט אוועקרוקן, ס'איז נאך נישט געבארן געווארן אט דער שין ד' אדער דער מענטש וואס ער וועט מיר אוועקרוקן פון מיינע פרינציפן, און איך וועל בשום אופן זיך נישט אוועקרוקן פון דעם אפילו כי הוא זה. און איינע פון מיינע פרינציפן איז אז איך רעד אויף אידיש, בפרט אז איך זיץ דא און זעה איך אז איך געפין זיך דא צווישן אידן. די מענטשן וואס זענען געזעצן דארטן זענען געווען אין אן אופן וואס א נארמאלער מענטש האט נישט געקענט בכלל באמערקן אז דארטן רעדט זיך וועגן אידן. זיי האבן אויסגעקוקט ממש ווי גוים גמורים אין אלע עניינים. נישט נאר דאס, זענען געווארן אינגאנצן פארצארנט, זענען געווארן אינגאנצן ברוגז און בכעס מיט א רציחה ממש אויף דעם וואס דער פריערדיגער רבי האט זיי געזאגט אט אט די ווערטער. ביז אז איינער פון זיי האט גענומען א ביקס וואס איז געלעגן אויפן טיש, דאס איז א סיפור ידוע ווי די וועלט וואס איז איינע פון די סיפורים המפורסמים אז ער האט גענומען א ביקס פון טיש און ער האט דאס מכוון געווען רחמנא ליצלן צו דעם צו דעם רעבן און האט אים געזאגט. אז דו וועסט נישט פירן זיך ווי עס דארף צו זיין, און אז דו וועסט נישט רעדן און זאגן אונז וואס מיר וויל אז דו זאלסט זאגן, איז זאלסטו וויסן זיין אז אט דער צאצקעלע האט שוין געעפנט די מויל און געמאכט אסאך מענטשן זאל זיך פירן ווי עס דארף צו זיין און רעדן וואס מיר וויל אז זיי זאלן רעדן. און דעמאלט האט דער פריערדיגער רבי זיי געענטפערט אז אט די צאצקעלע דאס קען נאר דערשרעקן אזעלעכע מענטשן וואס זיי האבן מער נישט ווי איין און איינציגע וועלט, און אסאך געטער, זיי האבן אסאך געטשיקעס און אסאך אלילים און אסאך עבודה זרות, און זיי האבן מער נישט ווי איין און איינציגע וועלט, און ממילא איז דער טשאטשקעלע, דער ביקסל קען זיי דערשרעקן און ציטערן און עפענען די מויל. אבער א מענטש וואס האט מער ווי איין וועלט, האט צוויי וועלטן, פון עולם הזה און עולם הבא, און א גאט האט ער מער נישט ווי איינעם, איז אט די טשאטשקעלע וועט קיינמאל נישט דערשרעקן, און ער האט נישט וואס צו דאס. זיי האבן געזען אז זיי האבן צו טון דא מיט א מענטשן וואס ער איז שטארק ביי זיך, האבן זיי דערשראקן זיך און זיי זענען געווארן מער ווייך. צווישן די שאלות וואס זיי האבן אים געפרעגט, איז מסביר ממשיך דער רבי ריי"צ אין די רשימה, אז צווישן די שאלות וואס זיי האבן אים געפרעגט, זיי האבן געפרעגט אז צו זיין אידישקייט, זיין פרומקייט, זיין דת, דאס וואס ער איז מקיים תורה ומצוות, צו דאס איז דאס מצד מער נישט מצד אמונה, מצד גלויבען אליין, אדער ער האט עס אין אן אופן פון איבערצייגונג, דאס הייסט ער קען מוכיח זיין און מסביר זיין על פי שכל און דעת זיין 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 אידישקייט און זיין הנהגה אין תורה ומצוות. אויף דעם האט דער פריערדיגער רבי זיי געענטפערט אז כמובן אז דעם ענין פון תורה ומצוות דאס איז נישט נאר מצד אמונה, נאר אויכעט מצד איבערצייגונג, ער קען דאס געבן צו פארשטיין און דאס מסביר זיין און מוכיח זיין דעם אמת פון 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 תורה און מצוות און פון אידישקייט. האבן זיי אים געזאגט, נו אדרבה, זיי אונז מסביר, אז דו וועסט אונז מוכיח זיין על פי שכל וועלן מיר זיין גרייט צו צו טון. האט אים דער פריערדיגער רבי זיי געענטפערט, אז איך בין גרייט צו אייך מוכיח זיין אייך געבן צו פארשטיין, אבער אויף דעם דארפט איר מאכן א שינוי אין לעבן, אז איר וועט קומען, אז איר זייט זיין גרייט צו אויפהערן עסן מאכלים הטריפים, און קומען צו גיין אין בית המדרש און זיין גרייט צו לערנען, וועל איך אייך דעמאלט קענען מוכיח זיין און געבן צו פארשטיין דעם אמת פון תורה ומצוות. איז אויף דעם האבן זיי געענטפערט פארקערט, זייט אונז מוכיח, זייט אונז מסביר, וועלן מיר דאס טון. האט אויף דעם דער פריערדיגער רבי מסביר געווען, געזאגט, שטעלט זיך פאר א משל, אילו יצוייר אז איר גייט אין גאס, און איר טרעפט אין גאס א מענטש וואס איז א גרויסער פראפעסאר און א גרויסער מבין, א גרויסער דאקטער און פארשטייער אין עניינים פארבונדן מיט אסטראלאגיע, אסטראנאמיע, חוזה בכוכבים, זאכן פארבונדן מיט די חכמת הכוכבים. וועט אים זאגן, איצטערט דא אין גאס זיי מיר מסביר די אלע פרטים ווי אזוי ארבעטן די שטערן מיט די לבנה מיט די זון מיט די אלע פרטי הילוך החמה מיט די אלע זאכן, גיט מיר צו פארשטיין. דער מענטש וועט אייך זאגן, איר זענט נארמאל? שטייענדיג דא אין גאס ווילט איר זיך מסביר זיין? ס'איז דא א ארט, ס'איז א מוסד וואס דארטן איז פאראן א ארט וואס דארטן געפינט זיך דער גאנצער מגדל, וואס דארטן געפינט זיך דער מצפה כוכבים ווי מ'רופט עס אן, דעם פלאץ וואס דארטן זעט מען די די אלע פרטי תהלוכות פון די כוכבים ומזלות, דארטן קען איך אייך געבן צו פארשטיין אז יעצט שטיין דא אין גאס אויף איין פוס איז נישטא מיט וועמען צו רעדן. על דרך זה איז דא אויכעט. און דער פריערדיגער רבי האט מוסיף געווען און זיי מסביר געווען און געזאגט, שטעלט זיך פאר נאך א משל, אז בשעת א מענטש איז וויל פארשטיין די אלע פרטים, ס'איז דא וואס מען לערנט אין חכמת הרפואה און חכמת המדע, די אלע פרטים פון מאכלים, וועלכע מאכלים זענען געזונט און ווי אזוי זיי ברענגען צו געזונט און וואס איז די ריכטיגע מאכלים צו ברענגען וואס זיי האבן די וויטאמינים און יענע וויטאמינים און די זאכן און די בריאות הגוף און ווי אזוי מען דארף דאס טון, דאס איז א גאנצע חכמה. וועט קומען צו גיין א מענטש און וועט זאגן אז ער איז נישט גרייט צו עסן. ער ביז כל זמן ער וועט נישט פארשטיין די אלע פרטים מיט די אלע הסברים ווי אזוי ס'ארבעט און די אלע זאכן, און ערשט דעמאלט וועט ער עסן, כמובן אזא מענטש וועט קיינמאל נישט צוקומען צו קיין חכמה, די ערשטע זאך דארף ער פשוט עסן און פאלגן די רופאים וואס האבן ביז איצטער מסביר געווען וואס זענען געזונטע מאכלים און ווי מען דארף עסן געזונטע מאכלים, און ערשט דערנאך קען ער לערנען די חכמה און פארשטיין דעם עומק און טיפקייט און אדרבה אז ער וועט זיך פירן ווי א מענטש וועט זיך ביי אים אפלייגן די זאכן אסאך מערער, און על דרך זה איז דא אויכעט. ס'איז נישט דער פשט אז פריערט וועט ער אייך מוכיח זיין על פי שכל, און ערשט דערנאך וועט ער מחליט זיין צו ס'געפעלט אייך אין תורה ומצוות, אזוי גייט עס נישט. כל זמן אז מ'עסט מאכלי טריפות און נבילות און מ'געפינט זיך אין אזא מין אטמאספער וואס איז פול מיט קליפה און טומאה, קען די קאפ נישט אפלייגן ביי זיך א ענין פון אידישקייט און א ענין פון תורה ומצוות, אז ס'וועט זיין די ריכטיגע צוגאנג אז איר זיין גרייט אנהייבן טאקע לייגן תפילין, אנהייבן היטן כשר, און קומען צו גיין אין א ארט וואס איר וועט וועלן זיך אויסלערנען, דעמאלט וועט מען קענען זען אז ס'איז נישט נאר מצד אמונה, נאר אז אפילו מצד השכל והדעת האט א מענטש, קען א מענטש פארשטיין דעם אמת פון אלוקות און דער אמת פון תורה ומצוות. וואס דאס איז געווען א דו שיח, קומענדיג דארטן, זיי האבן אים געכאפט אין אן אופן אז זיי האבן געוואלט אים, ווי מ'זאגט, אויפעסן לעבעדיגערהייט, זענען געקומען מיט די גאנצע שנאה, און דא איז נישט נאר געווארן, האט זיך נאר די גאנצע ויכוח האט ער זיי נאך מהפך געווען און געגעבן צו פארשטיין די יסודות פון ווי אזוי א איד דארף זיך אויפפירן. די היינטיגע סדרה איז דאך פרשת שמיני. און פרשת שמיני געפינען מיר אז ס'איז דא די ערשטע האלבע פרשה און די צווייטע האלבע פרשה, וואס בהשקפה ראשונה זעט זיך נישט קיין שום קשר צווישן די ערשטע האלבע פרשה און די צווייטע האלבע פרשה, און נישט נאר דאס, ס'איז גאר צוויי הפכים בכלל. די ערשטע האלבע פרשה רעדט זיך וועגן איינע פון די מאמענטן וואס דאס איז געווען די גרעסטע טייערסטע מאמענטן אין גאנצע סדר השתלשלות אין גאנץ היסטאריע פון עם ישראל, ויהי ביום השמיני. ביום השמיני דאס איז געווען שמיני למילואים, וואס דאס איז געווען ווי רש"י זאגט אותו היום נטל עשרה עשר עטרות, דאס איז געווען דער גרויסער טאג פון ראש חודש ניסן, דעם ערשטן יאר נאך נאך יציאת מצרים, דער טאג פון ראש חודש ניסן, וואס דאס איז געווען דער יום השמיני למילואים נאכדעם וואס מען האט געבויט דעם משכן פון כ"ג אדר, יעדע טאג ביז ראש חודש ניסן זיבן טעג משה רבינו אויפגעשטעלט דעם משכן און נאכאמאל אויפגעשטעלט און נאכאמאל אויפגעשטעלט ווי די תורה דערציילט אונז אויף פרשת פקודי. און על דרך זה אין פרשת צו די אלע עניינים וואס איז געווען אין שמיני אין די שבעת ימי המילואים. און ביום השמיני איז קרא משה לאהרן און ס'איז געווען דער זקני ישראל און אלע אידן זענען געשטאנען כל עדת בני ישראל און יענעם טאג איז געווען דער גרויסער גילוי וואס ותרד אש מן השמים ותאכל את כל החלבים, ס'איז געווען דער גרויסער התגלות השכינה, וואס איז וואס וואס פון זינט בריאת העולם, ווי ער זאגט דאך אין מדרש, אז דער טאג דאס איז געווען פון דעם באתי לגני אחותי כלה, אז פון זינט בריאת העולם איז דאך עיקר שכינה בתחתונים היתה, דער אייבישטער האט אויסגעקליבן דער עולם הזה הגשמי אז דא איז דער ארט וואס דא וויל ער זיין, דאס איז עיקר דירתו, דאס איז דעם גני וואס דארטן דער אייבישטער טרעפט זיך מיט כנסת ישראל. דערנאך איז געווען די אלע חטאים וואס האבן מסלק געווען די שכינה מרקיע לרקיע ביז רקיע השביעי, און דערנאך איז געקומען צו גיין די צדיקים די זיבן צדיקים פון אברהם ביז משה רבינו וואס האבן צוריק אראפגעברענגט די שכינה, ביז משה רבינו האט אראפגעברענגט די שכינה דא למטה, און ווען איז געווען דער עיקר גילוי השכינה באופן קבוע, אויף דעם איז געווען דער ויהי ביום השמיני. אין דעם בנין בית המקדש, אין בנין המשכן, און אין שמיני למילואים, וואס ותרד אש מן השמים, דעמאלט איז נשלם געווארן כוונת הבריאה פון עיקר שכינה בתחתונים היתה, אז דער אייבישטער איז געקומען צוריק דא אויף דער וועלט רוען באופן קבוע אין דעם מקום המשכן. און דאס איז דער גרויסער טאג פון ראש חודש ניסן. און ווי ס'איז מבואר אין כלי יקר, אז דאס וואס דער ענין איז געווען דווקא ביום השמיני, איז דאס א ענין עיקרי ביותר, ס'איז נישט סתם א מספר, וואס דער ענין פון ביום השמיני, וואס דאס איז אויכעט דער נאמען פון די פרשה שמיני, איז ברענגט ארויס דעם גאנצן גודל העילוי וההפלאה פון אט דעם טאג, איז דער כלי יקר איז מבאר אז דער מספר שמיני דאס איז א מספר וואס דאס איז גאר א הייכער מספר. וואס דער ענין פון שמיני דאס איז דער אחד רוכב על ז', ווי מבאר אז ס'איז דא דער ענין פון שבעה, וואס שבעה דאס איז די שבעה גלגלים, שבעת ימי הבנין, די אלע ענינים פון טבע זענען פארבונדן מיט מספר שביעי, זיבן טעג א וואך, די זיבן מידות, די זיבן שבעת ימי הבנין, די אלע ענינים פון טבע און עולם איז פארבונדן מיט מספר שביעי. און דערנאך איז דא דער אחד רוכב על הז', וואס דאס איז דער אחד, דער אלופו של עולם, דער אור אין סוף, דער בלי גבול, דער נס וואס שטייט העכער פון טבע. וואס דאס איז וואס מען זאגט אז ישיר משה ובני ישראל, ווען די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, זענען אדורכגעגאנגען דעם ים, איז געווען דער אז ישיר, דער א' רוחב על ז', דער גילוי אור אין סוף, דער גילוי פונעם אייבערשטן וואס שטייט העכער פון די אלע ז' כוכבי לכת און פון די אלע ז' מידות און די אלע ז' עניינים פון סדר השתלשלות, און דער אחד רוחב על הז', און דאס איז די אמת'ע התגלות אלוקות וואס איז געווען אין דעם מאמענט, דאס איז דער שמיני, וואס דאס איז געווען די התגלות העצמות, די התגלות פונעם אייבערשטן וואס שטייט העכער פון אלע סדר, גאנץ סדר השתלשלות, איז נתגלה געווארן אין דעם משכן. וואס דאס איז דער גודל העילוי פון דעם סיפור פון די ערשטע האלבע פון פרשת שמיני. דערנאך גייט אריבער די פרשה, נאך די גאנצע פרטים, און דארטן איז געווען דער גאנצער כלות הנפש פון נדב ואביהוא וואס זיי זענען צוגעקומען ווי דער הייליגער אור החיים איז מבאר יא די פרטי הענינים וואס איז געווען דא ביי די בני אהרן, וואס ביי זיי איז געווען דער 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 כלות הנפש, דער עריבות, דביקות, חביבות, נשיקות, מתיקות, ווי דער אור החיים איז מבאר אין אין אנהייב פרשת אחרי, וואס איז געווען דער גודל הענין פון בני אהרן וואס איז געווען ביי זיי א כלות הנפש, פון דעם גודל הגילוי, פון דעם גודל האור וואס איז דעמאלט נתגלה געווארן. און נאך די גאנצע סדרה, די גאנצע גאנצע פרשה וואס ברענגט ארויס די גודל העילוי פון יענעם טאג ראש חודש ניסן, גייט אריבער די תורה מן הקצה אל הקצה, און די צווייטע האלבע פרשה וועגן וואס רעדט זיך דאס? וועגן עניינים פארבונדן מיט מאכלות אסורות. זאת החיה, זאת הבהמה, עופות, די אלע דינים פון דגים, די אלע זאכן וואס מען מעג עסן און וואס מען טאר נישט עסן, און וואס איז וואס איז ווי אזוי עס דארף זיין אפגעהיטן מאכלות אסורות, די סימנים פון די פון די בהמות, מפריס פרסה, מעלה גרה, סימני דגים, די סימני העופות, און די אלע פרטים וואס די תורה רעדט. ביז די סוף פון די פרשה וואס דארטן רעדט זיך וועגן שקצים און רמשים און וועגן אכילות פון מאכלות פון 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 לא תשקצו ונטמתם בם, יא די עניינים פון שקצים ורמשים ביז ביז כל הולך על גחון, יא די נידעריגסטע עניינים, און מיט דעם ענדיגט זיך די פרשה. ולהבדיל בין החיה בין הנאכלת, האינה נאכלת, הבהמה, ווי ס'פירט זיך ענדיגט זיך אין סיום הפרשה. וואס דא פרעגט זיך די שטורעמדיגע שאלה, וואס לכאורה וואס איז דער קשר העניינים פון די צוויי האלבע פון אטא דעם פרשה? שטייט אין א יום השמיני, העכסטע עניינים, און פלוצלינג גייט אריבער די פרשה און זי רעדט וועגן אזעלכע עניינים וואס לכאורה עניינים פון גראבע זאכן, נידעריגע זאכן, מאכלות אסורות, און ביז שקצים ורמשים וואס נפשו של אדם קצה בהם, און וועגן דעם האנדלט די תורה אין די זעלבע סדרה און באותו הזמן צוזאמען פרשת שמיני. און בפרט ווי ס'איז מבואר אין רש"י אז דאס איז שמונה פרשיות נאמרו בו ביום, דאס הייסט אז אינעם זעלבן טאג וואס דער אייבישטער האט איז געווען די גילוי השכינה, וואס דאס איז געווען דער ביום השמיני ראש חודש ניסן, די גרעסטע התגלות אלוקות, איז צוזאמען דערמיט איז געזאגט געווארן אט אט די פרשה. וואס דער ביאור שבזה איז אז היא הנותנת. דער נקודת הענין איז אז אט אט דער ענין איז אין דעם דריקט זיך אויס, אין דעם ברענגט זיך ארויס, אז דורך די זהירות אין די מאכלות אסורות איז מען א כלי צו די בחינה פון שמיני. אין אנדערע ווערטער הייסט דאס אז דער גרעסטער גילוי אלוקות פון ביום השמיני דארף זיך אפשפיגלען אין די עניינים הכי פשוטים ווי א מענטש דארף זיך אפהיטן אין די עניינים פון אכילה. ווי אזוי א מענטש דארף זיך אפהיטן אין עניינים פון כשרות האכילה והשתיה, אז אין דעם אין אטא די פרטים, ווי דער פסוק זאגט ואנשי קודש תהיון לי ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, אז אין מאכלות אסורות און די אפגעהיטנקייט אין ווי אזוי א מענטש עסט און וואס ער עסט, אז דאס מאכט אים א כלי ער זאל קענען דערהערן אלוקות, און וועלכער ענין אלוקות? די ענין פון שמיני. וואס דער ביאור הענין איז, אז מען טייטשט דאס אויס אין עבודה בנפש האדם, די בחינה פון שמיני, אין נפש האדם, דאס איז די בחינה פון חיי יחידה. ס'איז דא אין כוחות הנפש, איז דא די עבודה וואס א איד דינט דעם אייבערשטן על פי שכל, על פי מידות, וואס בכללות איז דאס דער ענין פון ז', שבע, שבעת ימי הבנין, די זיבן מידות. א מענטש ארבעט אויף זיך צו פארשטיין אלוקות, צו האבן צו האבן אהבת השם און יראת השם, דינען דעם אייבערשטן מקיים זיין תורה ומצוות. אבער אין סדר העבודה איז דא די עבודה וואס א מענטש דינט דעם אייבערשטן על פי טעם, על פי שכל. ס'איז דא אבער דער ענין פון שמיני. שמיני דאס איז די התקשרות פון א אידן צום אייבערשטן וואס דאס איז העכער פון שכל. די התקשרות עצמית, דעם דערהערן אלוקות, דעם געשמאק, דעם רייכקייט, דעם געפיל, אט דעם הרגש אלוקי וואס דאס נעמט א אידן ארויס פון זיין מדידה והגבלה, און דאס פארבינדט אים מיט דעם עצם הנשמה, דעם עצם פון אייבערשטן. וואס דאס איז בכללות דער ענין פון ביום השמיני, דער שמיני וואס דאס איז העכער פון טבע, העכער פון מדידה והגבלה. אין עבודה איז דאס די עבודה פון מסירת נפש. די עבודה פון בכל מאדך. די עבודה וואס א איד גייט ארויס פון זיינע הגבלות און ער פארבינדט זיך מיט אלוקות וואס איז העכער פאר וועלט. וואס דאס איז די תנועה ביום השמיני. קומט צו גיין די סדרה און זאגט אז כדי א איד זאל קענען אויפנעמען אט דעם ביום השמיני, איז דאס דורך דעם וואס ביי אים איז פאראן די עבודה פון אפגעהיטנקייט אין די מאכלים וואס ער עסט. בשעת א איד איז אפגעהיטן אין די מאכלים, ער איז אפגעהיטן אין מאכלות אסורות, אט דאס גופא מאכט אים א כלי צו אלוקות. און דער ווארט איז אז דאס וואס מ'איז מדייק, און דאס איז דווקא דער לעצטער פסוק אין די פרשה וואס רעדט זיך בנוגע דעם ענין פון להבדיל, וואס די תורה זאגט, וואס לכאורה מ'קומט צו גיין אין דינים פון מאכלות אסורות, זעט מען אז מ'איז מדקדק אין א חוט השערה, ווי רש"י זאגט אין סוף פרשה. להבדיל בין הבהמה הטהורה והבהמה הטמאה, בין החיה הנאכלת ואינה נאכלת, זאגט רש"י, די פסוק דארף קומען צו אונז משמיע זיין להבדיל צווישן כפשוטו חיה טהורה חיה טמאה, בהמה טהורה בהמה טמאה, נאר דער פשט דא איז, ווי רש"י זאגט, אז בין נחת נשחט איז דא א חוט השערה וואס מאכט א חילוק צו ס'איז נשחט געווארן כדבעי למהוי. אז ס'איז דא קנה, ס'איז דא ושט, און ס'דארף זיין נשחט חציו, נשחט רובו, אז ס'איז דא איין חוט השערה וואס מאכט א חילוק צו דאס איז א כשר'ע שחיטה אדער נישט קיין כשר'ע שחיטה. איין חוט השערה וואס מאכט א חילוק צו דאס איז א כשר'ע מאכל נישט קיין כשר'ע מאכל. און דא מישט זיך אריין דער נפש הבהמית. בשעת ס'קומט צו גיין צו די אלע עניינים, עניינים פון אכילה ושתיה און כשרות אכילה ושתיה, קומט צו גיין דער שכל אנושי און זאגט, מה רעש? ס'איז דא א כשר'ע חיה, א כשר'ע בהמה, נו, איין פינטעלע מער, איין פינטעלע ווייניגער, איין חוט השערה מער, איין חוט השערה ווייניגער, וואס מאכט דאס די גרויסע חילוק? ס'איז געווען שחיטה, נו, האט געפעלט א פרט. קליין פרט, מאכט א גאנצע צימעס פון דעם. איז אויף דעם קומט צו גיין תורה ויהי ביום השמיני. אויב דיין עבודה איז דינסט דעם אייבערשטן מער נישט ווי מצד השכל, איז דעמאלט הייבט אן די אלע חשבונות. דעמאלט קען א מענטש אנהייבן מאכן כל מיני חשבונות. על פי שכל, קומט ביים אות אזוי, קומט ביים אות אזוי, נישט געפערליך, בכללות איז דער ענין בסדר, פעלט א פרט, מה רעש, וואס מאכסטו א טומל? בשעת ביי אידן לייכט ביי אים דער שמיני, ס'לייכט ביי אים די נקודה פון למעלה מטעם ודעת, די התקשרות צום אייבערשטן ווי דאס איז פארבונדן מיט שמיני, פארבונדן מיט יחידה שבנפש, איז אין יחידה שבנפש הערט זיך אז יעדע נקודה אין תורה ומצוות און יעדע נקודה אין הלכה איז דאס אזוי און ניט אנדערש, איז דאס אינגאנצן אויב ס'איז איין פרט נישט כדבעי למהוי איז דאס נישט כפי הכוונה, און דעמאלט איז זיין אפגעהיטנקייט אין עניינים פון כשרות אכילה ושתיה, עניינים פון מאכלות אסורות, איז דאס בכל התוקף. ס'דארף זיך ביי אים הערן דער שמיני כדי ביי אים זאל זיין דער אמת'ער להבדיל בין הטהור ובין הטמא אין דעם אופן אז נשחט חציו נשחט רובו, איין פרט און איין נקודה איז נישט כדבעי, איז דער גאנצער ענין נישט כדבעי למהוי, די אפגעהיטנקייט, ווי אזוי דארף זיין ביי אידן די אפגעהיטנקייט אין עניינים פון כשרות בכל התוקף, אט דאס באקומט מען דווקא דורך דעם וואס ביי אידן לייכט אט די נקודה, ס'הערט זיך ביי אים דער ענין השמיני. איז בשעת מ'גיט א קוק אין היינטיגע סדרה און מ'זעט אט דעם ענין, ווי אזוי תורה גיט זיך אפ צו מסביר זיין די אלע פרטי הדינים פון כשרות אכילה ושתיה, די אלע פרטי הדינים ווי אזוי ס'דארף זיין די אפגעהיטנקייט אין יעדער ענין, זעט מען אז ס'דא דער ענין פון די סימנים, וואס מיט דעם וועט מען פארשטיין אויכעט דעם עומק הענין פון די סימנים וואס די תורה גיט. זעט מען א אינטערעסאנטע זאך. אז ס'איז דא די סימנים וואס תורה רעדט בנוגע בהמות און חיות, שטייט אין תורה וואס זענען די סימנים? אז דער סימן איז אז ס'דארף זיין א מעלה גרה ומפחית פרסה. און ווי ס'איז מבואר אין חסידות בפרטיות וואס איז דער תוכן פון אט די סימנים, סיי אין ספרי המפרשים איז דאס מבואר דער ענין, ס'איז דא וואס דער רמבן איז מבאר, ס'איז דא כמה וכמה ביאורים על פי פשט, על פי רמז, על פי דרוש, על פי סוד, וואס איז מרמז דער ענין פון מעלה גרה ומפחית פרסה. על דרך זה בנוגע דגים, איז דא די סימנים, עס איז מבואר אז דאס איז דער ענין פון. פון פון וואס איז וואס איז סנפיר, וואס איז קשקשת, סיי וואס דאס איז נוגע אין דעם ענין הגוף, אין דעם ענין הנפש, ס'איז דא די ביאורים אין די מפרשים, ביז די ביאורים אין חסידות וואס איז מבאר דעם ענין פון סנפיר וקשקשת אין עבודה בנפש האדם. וואס דאס איז מבואר במקום אחר. אבער ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך, אז בשעת ס'קומט צו גיין צו דעם ענין פון עופות, שטייט נישט אין תורה וואס זענען די סימנים. שטייט נאר די שמות פון די אלע עופות הטמאים, און ווי ס'איז מבואר, יא, אז פארוואס שטייט די שמות פון די בהמות הטמאים, עופות הטמאים, ווייל די עופות טהורים איז אסאך מער ווי די עופות הטמאים, אבער ס'שטייט נישט וואס זענען די סימנים, שטייט נאר די נעמען. הגם אז אין גמרא איז פאראן א גאנצע א גאנצע סוגיא אויף דעם. ס'איז מבואר וואס זענען, ס'איז דא סימנים, נישט אז ס'איז נישטא קיין סימנים. ס'איז דא סימנים וואס זענען מבדיל צווישן די עופות הטמאים עופות הטהורים. כמה עניינים. אז בכללות די עופות הטמאים זענען דורסים, און מען זעט דאס אין זייערע נעגל, אין זייערע אופן ווי די פיס, און על דרך זה דאך כמה עניינים, ס'איז דא כמה פרטים אין די, וואס די גמרא רעכנט אויס כמה סימנים, פיר סימנים, כמה סימנים וואס זענען פארבונדן מיט דעם ווי אזוי מען קוקט אויף, ווי אזוי זעט מען וועלכער עוף איז טמא און טהור. אבער אין תורה שטייט נישט קיין סימן. זאגט אויף דערויף די גמרא וואס איז דער ענין? אז אין עופות שטייט נישט קיין סימנים אין תורה ווייל אין עופות איז דאס דער ענין פון מוסרה, מסורה. יא, אז מען פארלאזט זיך אסאך אין עופות פארלאזט מען זיך אויף מסורה. אז א מענטש קען זאגן אז ער האט ער האט געהאט א מלמד וואס האט אים אויסגעלערנט די עופות, יא, א מענטש איז נאמן זאגן אז רבי אמר לי, רבי מיינט מען אז דער וואס האט מיר אויסגעלערנט ווי אזוי מען פאנגט עופות, יא, און ער האט מיר געזאגט אז דער עוף איז טהור, גלייב איך אים, דער עוף איז טמא, גלייב איך אים. מען פארלאזט זיך אויף מסורה אין דעם ענין פון עופות. וואס איז דער ענין אין עבודת השם? איז אויף דעם דער רבי מבאר אין א שיחה אין אט דער נקודה. ס'איז מבואר אין חסידות אז ס'איז דא יעדער ענין אין עבודת האדם. ס'איז דא בהמות, ס'איז דא חיות, ס'איז דא דגים און ס'איז דא עופות. וואס איז דער ענין פון עופות אין עבודה? בכללות דאס איז אלץ סוגים אין די מענטשן, נפש הבהמית, איז דא כמה וכמה ענינים. וואס איז מסמל, וואס באווייזט, וואס איז מרמז דער ענין פון עופות? איז מבואר אין חסידות אז עוף, טבע העוף איז אז ער איז יעופף, ער פליט, ער האט פליגלען און ער פליט אויף אויבן. איז דער ענין פון עוף איז נפש השכלית. שכל האט דעם טבע וואס ער גייט אויף העכער. א בהמה בכלל איז נישט שכל. א בהמה בכלל איז מידות. הרגשים, תאוות עולם הזה, רוח הבהמה יורדת למטה. גשמיות, חומריות, נאך מער גשמיות, נאך מער חומריות. אבער דאס וואס דער עוף האט אין זיך די טבע העליה, טבע הפריחה, וואס ער פליט אויף אויבן, איז אין נפש איז דאס די מעלת השכל. ווייל שכל זוכט העכער, טיפער, ער וויל פארשטיין, ער וויל גיין העכער, ער וויל פליען. דאס איז די טבע השכל. און ממילא, אין דעם נפש השכלית, דער מענטש איז א בעל שכל, האט ער אין זיך אט אט די תנועה פון גיין העכער, דאס איז דער דער ענין העופות, איז אויף דעם זאגט די תורה, אז בשעת ס'קומט צו דעם ענין פון עופות, אויף דעם דארף זיין דער ענין פון מסורה פון א רבי. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, וואס איז דער טייטש אין עבודה, דער רבי אויסגעטייטשט אין א פארברענגען פון די ערשטע יארן תש"י, יא, האט דער רבי מסביר געווען אז דאס איז דער ענין פון מסירה און נתינה, מסורה איז אויכעט מלשון מסירה, די מסורה אז איך האב עס געהערט פון מיין רעבן, דאס הייסט דא מאנט זיך דער אוועקלייג, די מסירה און נתינה, אויף וואס האט דער רבי, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, פון איין זייט איז דאס טאקע שכל, אבער כדי דער שכל זאל זיין אינעם ריכטיגן אופן, און דער שכל זאל דיר נישט פארקריכן פון דרך האמת, מוז זיין די מסירה און נתינה, וואס זאגט מיין רבי? דברי הרב, און דאס וואס ביי חסידים האט מען גערופן די מסירה און נתינה צו דברי הרב, דאס הייסט לערנען די מאמרים, לערנען די שיחות, לערנען דברי הרב, זיך קאכן און ווייקן, מדייק זיין וואס זאגט דער רבי, וואס זאגן די דברי הרב, דורך די מסירה און נתינה, אט אט דעמאלט קען מען אפהיטן דעם שכל אז דער שכל זאל זיין א ריכטיגער שכל. דאס הייסט אז די עופות, כדי דער עוף, דער נפש השכלית, זאל זיין א כשר'ער עוף, אויף דעם דארף זיין יאמר לו רבו, יא, דער עוף זה טהור, דאס הייסט מען דארף באקומען אויף דעם א מסירה און נתינה, מען דארף האבן אויף דעם די הדרכה פון א רעבן, בשעת מען האט א רעבן איז דאס מיט דיר, פירט עס דיר אין דעם דרך הישר, זאלסט קענען אויספירן דעם שכל זאל גיין אין די ריכטיגע וועג און נישט חס ושלום פארקריכן מיטן שכל שלא כדבעי. און דאס איז דער ווארט פון ויהי ביום השמיני. ס'מאנט זיך דער ביום השמיני, שאחד רוכב על ז', דאס איז אז אויכעט אין די עבודה, אין די עבודה פון שכל, די עבודה פון הבנה והשגה, דארף זיין דער אחד רוכב על ז', ס'דארף זיך הערן דער ביטול פון יחידה שבנפש, די מסירה ונתינה, וואס דאס איז דאס באקומט מען דורך התקשרות צו א רבי'ן, צו א משה רבינו, און דורך דעם פועל'ט דאס אז ער זאל קענען טאקע זען דעם ריכטיגן שכל, און דעמאלט איז דאס א עוף כשר. און דאס איז דער לימוד פון פרשת שמיני וואס לערנט אונז אויס אין עבודת השם ווי אזוי דארף זיין דער צוגאנג צו די אלע עניינים, אפילו עניינים הכי פשוטים, בשעת ס'לייכט די נקודת השמיני, אט דעמאלט האט מען דעם ריכטיגן צוגאנג אז מ'זאל נישט חס ושלום נתגשם ווערן און אריינפאלן אין תאוות עולם הזה. וואס וויבאלד אז די וואך קומט דאך אויס אויכעט דעם יאר, אין די קביעות פון היינטיגס יאר קומט דאך אויס שבת פרשת שמיני, צוזאמען מיט שבת פרשת החודש, דאס איז נישט א זאך וואס פאסירט יעדע יאר, ס'איז השגחה פרטית דאס פאסירט אט דאס אין די קביעות פון היינטיגס יאר, אז שמיני מיט החודש גייען צוזאמען, וואס דאס איז דאך א השגחה פרטית נפלאה, ווארום פרשת החודש רעדט וועגן ראש חודש ניסן אויכעט. פונקט אזוי ווי פרשת שמיני, זאגט מען אז שמיני דאס איז דער ענין פון אותו היום ראש חודש ניסן, דאס איז געווען דער טאג פון שמיני למילואים, און פרשת החודש איז החודש הזה לכם ראש חדשים ראשון הוא לכם לחדשי השנה, אויכעט דעם ענין פון ראש חודש ניסן. איז אין דעם נקודה וואס מיר רעדן דא, אז ס'דארף זיין דער דערהער פון שמיני, כדי אז די עבודה אין וועלט זאל זיין אינעם ריכטיגן אופן, אז א מענטש זאל נישט אריינפאלן רחמנא ליצלן אין קיין שום טעות, מוז זיין דער איבערגעגעבנקייט צו דעם שמיני, אז על דרך זה איז פאראן דער סיפור הידוע בקשר צו פרשת החודש וואס די גמרא דערציילט אין מסכת שבת, און ס'ברענגט זיך אין חסידות אין די מאמרים פון החודש. די מעשה הידוע מיט רבי אלעזר בן ערך, וואס ער זאגט אין גמרא, מסכת שבת, דעם סיפור, אז רבי אלעזר בן ערך איז דאך געווען פון די גדולי התנאים, וואס די משנה זאגט אין פרקי אבות, אז אם יהיו כל חכמי ישראל, איז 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 ווי קען דאך נישט זיין גרעסער פון דעם. רבי אלעזר בן ערך איז געווען פון די גרעסטע חכמים תלמידי רבי יוחנן בן זכאי. זאגט אויף דערויף אבער די גמרא, אז איינמאל איז ער געגאנגען צו אן ארט וואס דארטן איז געווען חמרא דפרוגיתא ומיא דיומסת. דאס איז געווען א פלאץ וואס איז געווען אסאך גשמיות און חומריות. גוטע וויין, גוטע וואסער, און המשיך בתרייהו, זיך צוגעצויגן צו די עניינים גשמיים. בשעת ער איז געקומען צוריק האט געוואלט ליינען די תורה החודש הזה לכם, איז אנשטאט זאגן החודש הזה לכם האט ער געזאגט החרש היה לבם. דאס הייסט אז ס'איז ביי אים געווען א ענין פון טמטום המח והלב. און די חכמים האבן מתפלל געווען, געבעטן און געפועלט אז זאל טאקע זיין ביי אים דער ענין פון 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 ער געווארן צוריק נאכאמאל צוריק געקומען צו זיך. וואס איז דער ביאור אין אטא דעם סיפור בהמשך לאמור לעיל, אז דער ענין פון המשיך בתרייהו, די המשכה צו חומריות און גשמיות, וואס דער ווי חסידות איז מסביר ס'איז נישט נאר מאכלות אסורות, אפילו אין דברים המותרים, בשעת מ'איז זיך מתגשם אין תאוות היתר, איז פועלט עס אויכעט א טמטום המח והלב, און דערפאר האט ער געזאגט החרש, החרש איז אינו שומע ואינו מדבר, ס'איז מבואר אין חסידות, אינו שומע איז טמטום המח, שמיעה איז א ענין פון הבנה, שומע עבדך, אינו מדבר, דיבור איז פארבונדן מיטן לב, דיבור איז מיט א חמימות, הבל הלב, דאס איז פארבונדן מיט טמטום הלב, אינו שומע ואינו מדבר, סיי אין מח און סיי אין די לב איז געווארן א טמטום. און דאס איז דער סאמע היפך פון א חודש, חודש איז התחדשות, חודש איז דער ענין פון הערן דעם התחדשות, הערן געטליכקייט, זען געטליכקייט, פילן געטליכקייט, בשעת אבער ס'איז פאראן דער המשך בתרייהו אין חומריות און גשמיות, ווערט א טמטום המח והלב. און דאס איז דער ענין פון פרשת החודש, וואס איז דער זמן, פון זמן הגאולה, וואס אין די טעג איז געגעבן געווארן די כח אז מ'זאל קענען ארויסגיין פונעם אייגענעם גלות, ארויסגיין פונעם מצרים, פונעם גלות הפנימית, וואס דאס איז דער זמן פון חודש ניסן, און זיין א חודש של גאולה, וואס דאס איז דורך דעם וואס מען קריכט ארויס פון דעם המשך בתרייהו פון עניינים חומריים וגשמיים, און מען פארבינדט זיך מיטן שמיני, פארבינדט זיך מיטן גאולה, ארויסגיין פון די מדידות והגבלות, און מען הייבט זיך אויף אין א מדריגה וואס איז העכער פון מדידות והגבלות, מען פארבונדט זיך מיט אלופו של עולם, איז דעמאלט פועלט מען א גאולה פנימית בנפש, און דורך דעם פועלט מען א גאולה כללית אין עולם, וואס מען געפינט זיך אין דעם זמן, וואס אויף דעם זאגט די גמרא בניסן נגאלו בניסן עתידים ליגאל, זאל מען טאקע זוכה זיין אז נאך אין חודש אדר זאל מען נאך אריינכאפן מען זאל זיך אנפאנגען די גאולה מסמך גאולה לגאולה, און ממילא זאל דעם גאנצן חודש ניסן זאל זיין טאקע דער אמת'ער חודש של גאולה, פון בניסן עתידים ליגאל בגאולה האמיתית והשלימה.